Сиэйэ балыыһата бу биир үйэ тухары элбэх бэтэрээннэр, үлэһиттэр, быраастар, биэксэрдэр, акушеркалар, сиэстэрэлэр үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Ол курдук бу 1923 сыллаахха Иһиэ нэһилиэгэр бу Араҥастаахтан бастакы медпункт көһөн кэлэн үлэтин саҕалаабыт. Онно нуучча киһитэ бастакы фельдшерынан Перфильев Владимир Андреевич диэн киһи кэлэн 14 сыл тухары бу Иһиэ нэһилиэгэр үлэлээбит. Ол кэннэ дьэ быраастар, биэксэрдэр кэлитэлээн барбыттар. Ол саҕана бу Иһиэ балыыһата киин буолан элбэх улахан нэһилиэнньэлээх, бу тулатааҕы тыалар Түбэй Дьаархаан, Түбэй курдук нэһилиэктэр киирэннэр эмтэнэн тахсаллар эбит. Ол саҕана кинилэр коллективтара киэҥ, элбэх, оһох оттуута, туспа завхоз, повар, түүҥҥү сиэстэрэлэр, манна оҕону да төрөтөллөр этэ. Оннук улахан балыыһа үлэлээн-хамсаан олорбут эбит. Онтон бу 2000 мин 2006 сыллаахха медицинский институт лечебный факультетын бүтэрэн кэлэн бараммын үлэлии кэлэрбэр Һытар балыыһа ынара урукку завхоз хонтуоратыгар баар этэ. Онно 18 үлэһиттээх этибит, үлэлээбиппит. Биэс түүҥҥү, биэс күнүскү койкалаах, ол иһигэр детскай койкалар эмиэ бааллар этэ. Оҕолор да улахан да дьоннор эмтэнэллэр этэ. Чугастааҕы Түбэй нэһилиэгэ киирэн эмтэнэрэ. Котельнайтан ититэн олорбуппут. Оннук физиокабинет үлэлиирэ, повардаах этибит, завхоз, прачка, үс түүҥҥү сиэстэрэ, акушерка, вызовной фельдшер, оннук элбэх киһилээх, 18 киһилээх үлэлээн хамсаан кэлбиппит. Онтон амбулаториябыт аварийнай туруктааҕынан хаҥардыллан бу акылаат уларыйан тутуллуор дылы ынараа участковай балыыһабыт аҥара амбулатория буоламмыт үлэлээн олорбуппут. Ол 2009 сыллаахха энерго бу электроотоплениеҕа көһөн киирбиппит. Онтон амбулаториябыт манна көһөн кэлбиттэ, урукку балыыһа территориятыгар хаҥа акылааттанан, хаҥа харайданан кэлбитэ, тутуллубута. Онтон 2009 сыллаахха реорганизация буолан участковай балыыһабыт хабыллыбыта. Ол иһин врачебная амбулатория буолбута. Мин 2008 сыллаахха врач общей практики диэн үөрэнэн кэлэн бараммын врач общей практики буолан билин үлэлии хамсыы олоробун. Ол онтон бу кэлэммит амбулатория кэлэммит 2009 сыллаахтан үлэлээбиппит. Икки сыл врач офис врача общей практики эмиэ буола сылдьыбыта. Онтон бу икки сыл буолла эмиэ врачебная амбулатория буоламмыт үлэлии олоробут. Биһи билигин анализпыт көрүҥнэрэ да элбэхтэр уонна үлэһиттэр алтабыт. Бу билигин үлэлии сылдьар үлэһиттэрбитин, урукку үлэлээн ааспыт туох баар үлэһиттэри, кырдьаҕас бэтэрээннэрбитин, нэһилиэк дьонун-сэргэтин бу 100 сыллаах үбүлүөйбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу биһи коллектив аатыттан Уонна дьоллоох доруобай буолуҥ, доруобуйа баар саамай киһиэхэ күндү, онон бары дьоллоох доруобай буолуҥ.